Ördekleri de çekelim. Buranın etrafından uğraştırmışlar. Önceden şuradan gidiyor. Düğün yeri yapmışlar herhalde. Burada dursana. Şuraya duruyor. Kırmızı arabanın. Eskiden de buraya gelmiştik. Bir çocuklar beni almıştı oraya. Arabayı kilitleyelim. Gelmek istiyor. Koş oğlum. Sinan. Bay bay yap. Yağmur gezisi. Islanacaksın Sinan oğlum. Hadi kayın Sinan. Efendim. Olur hadi kayın da gel boş ver yıkarız. Hadi. Hadi kay paşam. Islandın mı? Hadi arabada değiştirelim. Oo, hadi değiştiririz arabada. Gel tatlım. Yonca mı topluyorsun annem? Hadi 4 yapraklı yonca bu. Oo, benim tatlı oğlum, akıllı oğlum. Buldun mu annem? Neyse ıslanmayalım tatlım. Gene geliriz.